Tsopano ndipitirirabe kuyamika kumwamba chifukwa chisomo chimene watipatsa kuti tikhozanso kugawana mawu a Mulungu. Ndiyamikanso abusa Juma amene takhala limodzi muzonse kupemberana ndi kulimbikitsana kuti mawu a Mulungu akhoza kuperekedwa kwa wina aliyense moyenerera. Ukondedwa, mawu a Mulungu amene tidzawerenga achokera magawo awiri onsewa mchipangano chakale, Yesaya chapter number 40 ndime yake ya 31, komanso Yeremiya chapter number 17 ndime yake ya 9 ndi 10. Ndidzayamba kuwerenga m'buku la Yesaya, Yesaya chapter number 40 ndime yake imodzi yokha ya 31. Mawu a Mulungu akuti, "Koma iwo amene amakhulupirira Yehova adzalandira mphamvu zatsopano, adzauluka ngati chiwombankhanga, adzathamanga koma sadzalefuka, adzayenda koma sadzatopa konse." Tiyeni tipite ku Yeremiya 17 ndime yake ya namba 9 ndi ndime ya namba 10. Mawu a Mulungu akuti, "Mtima wa munthu ndi wonyenga kupambana zinthu zonse, ndipo kuyipa kwake nkosachizika. Ndani angathe kumvetsa? Ine Yehova ndimafufuza mtima ndi kuyesa maganizo. Ndimachitira munthu aliyense molingana ndi khalidwe lake ndiponso moyenera ntchito zake." Mulungu wabwino amene amadziwa kudalitsa adalitse kuwerengera kwa mawu ake, ndipo odala ndi munthu amene amati akamva mawu a Mulungu sakhala wachizolowezi, koma amawalingalira ndi kupanga njira yakuti akwaniritsire malemba oyera. Amen. Tiyeni tipemphereni. Chakukomerani Yehova Mulungu wamphamvu zonse, kuti mwa anthu ambiri amene lero lino abwerera kwa inu, mwatisiya ife pano kuti tikhoza kudzamva mawu anu. Mulungu wolemekezeka, zikomo kuti mudakhazikitsa msonkhano wotere ndi cholinga chakuti tikhozanso kutsitsimutsidwa ndi mawu anu, popeza timakhala ife okonzedwa ndi mawu amene mumatilankhula. Ambuye, pano pali gulu la anthu la maganizo wosiyana. Kunjaku timakwanitsa mu zinthu zina kuwunikirana ndi kuthandizana, koma zimativuta popeza anthuwa sidawalenge ndifeyo. Koma chifukwa chake Mulungu mwakonza izi kuti kuyankhula kwanu ili olenga ndi kumene kungathandizire miyoyo yathu kuyenda mchifuniro chanu. Alipo pano Mulungu anthu okakhala moyo kwambiri, sakumva za ena, ngamwano kothera. Alipo anthu Ambuye amene amafunafuna atayenda nanu koma zimakanika. Yehova, muli ndi mawu akuwapatsa, mawu amene akhoza kuwamasula, chifukwa Yesu mudadza kufunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho. Yehova Mulungu wabwino, tsikani ndi kukhala nafe ndi kuyankhula nafe mu dzina la Yesu, amen. Haleluya. Okondedwa, dzulo ndi pamene tayamba kugawana mawu a Mulungu, ndipo timaona zingapo kuchokera m'buku la Genesis, Genesis chapter number 3, kugwa kwa munthu, mamistake a munthu, pamene zidakhoza kuti mavuto akhoze kupitirira. Lero lino okondedwa, mawu amene tawerenga ku buku la Yeremiya akuonetsanso tsopano kuzikizira kwa vuto limene lipezeka mwa munthu, kunena kuti ukayipa mtima, khalidwe ndi machitidwe a munthu amakhala kuti oyipa. Tsono m'buku la Yesaya muli chiyembekezo chimene akuti, "Tsono iwo amene ayembekezera Yehova adzatenganso." mphamvu zina, ndipo adzauluka ngati chiombankhanga, sadzatopayi, adzapitabe chitsogolo. Tsono funso nkumati, kodi nkutheka munthu wa mtima woyipa kuyembekezera Yehova? Ayi. Okondedwa, chiyembekezo chilipo. Zikuvutira pati kuti anthu mfe tikhoza kumapita chitsogolo osafoka? Ndimati tinene chilungamo cha moyo wauzimu wa lero nchakuti ena akumakhala woyaka malo amene anthu sawadziwa. Ndinu mboni inu, mupeza alaliki ena amanena kuti mudzingomvako zimene ndikulalikira, zosatengera zochita zanga, poti tonse zofoka. Aulinga kuja moyo wake ngosakhazikika. Ndimakamba dzulo kuti chimene chatikutira kwambiri anthufe ndi uzimu wa mix and match. Yemweyo woyaka, yemweyonso ochita zambiri za uchimo. Nonse amene mmapita kuzikwati ndi mmashawa mundichitira umboni mmene azimayi amvano amayalukira atathiritsa. Ndi andani? Ayi, ndacheya omwe aja amvano, ndi amenewo achimwe. Zimachitika, wosinthasintha zinthu ndi omwewa. Tsono zikavuta amayankhulati mawu achiyembekezo, "Ndikukhulupirira chayo kuti Yehova angasandisiya." Okondedwa, mawu achikhulupiriro koma mtima wako usali wabwino, sizitani bwino, siziyenda. Ndi chifukwa chambiri lero lino akhala okhumudwitsidwa, amati uku nkupita, uku nkupita, uku nkupita, akukhala ngati alendo odzaona dziko oti amafuna tangodziwa madera. Anthu tikufika pomapemphererana, kuyalana manja, mpaka pamutu uchitika dazi kuyalidwa manja, koma ngati mtima udakhala woyipa, palibe chingapindule. Amen. Ndino ndimati ndikuze, mwina palipo ena akhumudwitsidwa, adaneneredwa kuonesa chaka chino, "Ndikuona tsogolo lowala pa ine, Yehova achita." I receive, I receive. Mtima muli kuipeseka, "I receive." Zidata palibe. Atakupempherani, mudagwa phiri osasinjika, mudangonetsa zovala nkudzibwereka nima akudula. Okondedwa, sizikuyenda. Funso lili apo, kodi yankho la mavuto onsewa likhale chani? Ndimati ndinene yankho lake sikupita mpingo wolero, mawu opita mpingo, profeti uyo akubwera muli pomwepo. Yankho lake silimenelo, silidagone mzolezo. Ayi, yankho lake lili mwa Yesu wamoyo. Ameni. Tsono ndimati ndinene lero, sizitheka kukakumana ndi chosowa, sizitheka kukakumana ndi yankho vuto lisadathe, sizitheka. Amen. Chimene chativuta anthufe ndi ichi: malemba akunena mtima wa munthu ndiwo wachinyengo kwambiri, ndi wovuta kuchiritsika, ku dziko kuno wochiritsa kulibe. Amene. Vesi limeneli likupereka mayankho akuti kodi zimatheka bwanji mwana wobereka nokha, koma ndikumuyankhula Zichewa izo yayi, mpaka ndakufinyira mawere pansi, mwana sadzasintha? Mukulimbana nazozo ndi zakunja, nkhani ili mu mtima. Amene. Chipatso cha mumtengo chikakhala chowawa ndi choyipa, kuthira shuga ku chipatsoko sikupangitsa kuti chisinthike, aa, chifukwa chavuta si chipatso, chavuta ndi changoni, ndi mtengo. Mukudziwa, anthufe takhala tikulozana zala pa zochita zimene ndi zipatso chabe, koma chimene chidayipa ndi zamkati. Msimudabwa alipo wena amene amati akakhala mangudziya kuti ukayandikira bwanja mwali ndidzamta ndimayimba minyimbo, ali ndi milandu, koma ndi yamumtima. Amene. Ndiye kupusitsa kwa mtima kuli magawo awiri awa. Gawo loyamba kumakhala kupusitsa anthu ena kuti aziti. Uzimu wa China, uzimu wa mapesi. Ndipo ndikuuzeni, tidadzadza mapesi apapa ndi udzu ndikuyatsa moto gu, moto wanu uyake kwambiri, pangopita 5 minutes tikhoza kufiraponso pamene papa zatha. Tafusani kuti uzimu wanu siwa mapesi? Tafusani, siwa mapesi? Tafusani, siwa mapesi uzimu wanu? Uzimu wa mapesi omwewo akati kuti apemphere, "Yehova." Okay, good, tiyeni, service amaliza, tizipita. Nkhani zokambirana mwina muno sizichitika. Mukadzaona azibambo aseka chikhakhali kwambiri, mudzoti 95% ya nkhani imene akambidwa yopusa kwambiri zedi. Ona miyendo, ona miyendo, ona munthu amene achani, amene achani, wadziwa lero nkhani chimasomaso ndikapene sizoona. Mupite mmabawo, zamakambirana zopusa kwambiri zedi, koma ndi omwewo abwere kuno basi, "Woyera, woyera, woyera," kunamiza ena. Ine ndi mmodzi mwa abusa achinyamata, ndimakonda kuvala masinika chani, kumayenda kachikepe kanga, anthu sadziwa kuti mkulu jana amene. Umapeza kuti akukambirana za chabechabe, akangozindika kuti ndiwe mbusa asintha tune. "Ah, mtsogoleri, mapemphero ndi akuyenda bwino kwambiri. Ah, papa sikuyenda." Akupusitsa ena. Chimene chikuchitika maso mtima ndi wachabe. Okondedwa, mukamaona anthu akupatsani ulemu, sindiye kuti mwina ulemu ucheke pasipo chani kwani pamtima. Zimatheka akukugwadira mkana kunena mawu chitsiru chabe chabe ngachimene. Zimatheka kukuyikani pa status, sindiye kuti amakukondani ayi, kukupusitsani kuti muzidi opanira phika alichiyende mwina mfera status yomweyo basi basi. Mukudziwa chani? Ndimati ndinene pano, si zonse zimene anthu akuonetsa kunja zimene zili chilungamo ayi. Pa DP yanu pali inu ndi akazi anu, koma kunyumba kwanu kuyankhulana mdalika kalekale. Kutchalichi mumadziwika ngati opemphera, koma chilungamo cha mtima si chimenecho ya, si chimenecho. Lero akamba za inu zabwino, mukangochoka asintha chichewa. Mtima ndi wonyenga, ndi osachiritsika. Now amtima umenewu sangauluke kachomba nkhani, sizingatheke ayi ndithu. Amakhala ndithu ndi malire, ali ngati mbuzi imene yamangidwa chingwe mkhosi, ingakakate bwanji, chisomo chake ndi mtendere wake umathera pamene chingwe cherani kwani chathera. Ndimati ndinene asikana ndi azimayi amene machita jingo kale, mukhoza kundimvetsa kuti mwendo aliyense amachita namo, ikati kulimba mkandiro imaleka kubwata kupita mbali zina ayi. Imene moyo umachitira ting'ono ting'ono, ambiri amanani kodi amachita nawo, koma ikati kupita kozama ayi ndithu, ayamba kufutuka. Choonetsera kuti anthu ambiri moyo wawo suli bwino, mukaone kumasuka pakati pa anzawo pa uzimu kumakhala kovuta. Abusa kumachita kunyengerera, "Tavina nkoni, tavina nkoni." Adakaika kwa George, simukanavine. Ukaona kuti pali mkhristu mnzako kumenewe, aa, nyimbo zili mufone mwanu zonse za uzimu, za uzimu zonse. Ngati sukumasuka pamaso pa Mulungu, umakamasukira kuti amene? Ndi funso la mphamvu loti mudzifunse. Zikuonetsa kuti moyo wanu ndi wachiphamaso, muli ngati pamaso pa Mulungu, koma mtima wanu uli kwina. Ndipo lembanenetsa kuti kumene kuli chuma chako, mtima wako umakhala kuti wodi komweko. That means ngati iweyo mtima wako suli pano, chuma chako udachiona kwina. Haleluya! Kupusitsana. Gawo number 2, umathanso. Kudzipusitsa wekha. Malemba akunena anthu anja akuonongeka chifukwa chakusadziwa. Akudzipusitsa ndani? Wokha. Mukudziwa chani, okondedwa? Masiku ano kuchitika zambiri zomvetsa chisoni. Anthu akuganiza kuti kuchita dama ndi anthu opemphera ndiye kuti kumwamba akalowa ndi mdalitso. Ndikambanizo nandakhala akusaka achinyamata anga ine. Ii, nyasi zake zisatero. Mukudziwa, ena ati akutumikira Mulungu chifukwa cha ulesi, osati kuti ino akufuna kukalowa kumwamba. Ena akutumikira Mulungu chifukwa chofuna ndalama chabe basi, onamiza anthu osadziwa mawu a Mulungu. Motere apapa apa sangasowe amene mutu wake umawawa, zosafunika soneneri. Ndikuona wina mutu wake umawawa, amakonda kutuluka thukuta kwambiri, kotentha kuno, kuthukuta kwene tuluke ndithu basi. Ine man of God, ndine man of God. Okondedwa, ngati mukufuna kudalitsika, envelope ikhale yayikulu kwambiri, envelope yonenepa, machiritso anso onenepa, ndipo envelope yowonda, machiritso ake odonza. Tayesetsani kutero. Ati ndikuona zimene kuti ndikupereka. Ndidanenapo kwina kunena kuti ndidamva chisoni ine munthu wa Mulungu atauza wanthu m'church kuti, "Wokondedwa, musakathire fetereza m'minda mwanu. Ndalama ya fetereza bweretsani kwa ine, mukathire mchenga kumunda." Mchenga wodalitsa, holy sand. Okondedwa, adatenga mchenga anthu akuluakulu amimba zawo, ophunzira, tichimanga dafulira apanga adzachita kukumba. Akondedwa, njala yochita kulenga chiyafikitsa miyoyo yawo pa izi nchiyani? Amaganiza kuti akachita zimenezo ndiye zolondola. Ndimati ndikuzeni, ukakwera yoti waphonya zimavuta amene. Nchifukwa amati umbuli ndi chani kodi? Matenda. Ukhoza kugwira zopanda pake. Chitsanzo ndichi khomo, tingoyerekeze khomo lili apo, njira yopita ku khomo ndi imene ili apo, nde wina ali panopa walunjikana ndi khomo koma akuoneka ngati ali kumbuyo, ndi wina ali kali pano koma walunjikana ndi khoma. Funso, ali patsogolo ndi uti? Wina walunjikana ndi khoma koma akuoneka ngati chani? Ali patsogolo. Ndi wina akupita straight pa khoma koma aoneka ngati ali kumbuyo. Funso, ali patsogolo ndi uti? Inuyo mwalunjikana ndi kuti? Changu china chopanda pake. Mukuoneka ngati muli kutsogolo koma mwaphonya, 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 mwagwira mabali sichoncho iya, mukudzinamiza. Ndimati ndinene, bodza likubwera apa. Anthu akukanika kusiyanitsa pakati pa vumbulutso ndi vandamutso. Tamvetsani, ngati ndi mawu wochoka pakamwa pa Yehova wogwirizana ndi mawu a Mulungu akewa, limakhala vumbulutso. Koma ngati ndi maganizo omveka okoma ndi othandiza koma sachokera kwa Mulungu, ndi vandamutso. Ndeno vandamutso ndi vumbulutso zili zoyandikana kwambiri. Mwagwira ziti? Mukudziwa, ena ataphonya, atagwira vandamutso, akuyesetsa kwambiri. Alipo azimayi ena adagwira vandamutso, sadzola mafuta ayi, ayi, makeup sizitheka, ali mbuu. So banja alo lilipa, sizitheka, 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 sizitheka. Nthawi zonse ineyo ndili ndi vumbulutso lanu. Mulungu akuti musale kudya, musale daily kudya. Ndimati ndikuuzeni, mavuto ena safunikanso kuti muzingokhala m'church ayi, koma kuchita. Ndimakonda kupereka chitsanzo chokwatira chifukwa lakhalanso vuto limeneli. Iwe ndiwe mnyamata uyu bwino, alongosewa ali mdakayembekezere kwa Ambuye, abweretsa bwanji Mulungu mkaziyo? Sizitheka. Mpaka akumana amatikwatira koma mochedwa ayi, kukanika ndithu, kuvuta kwa zinthu. Panafunika deliverance itachitika ndithu. Abusa, pempherereni ine, pempherereni. Kodi nanga mbale akabwera umati chani? Kafusa mayi ako enda kadikira Mr. Right. Akuzibwererachi ndinkayankhula pena kuti zinazi zadala. Abwere uyu wamatewe, hayi, abwere uyu ungo mamuna aliyense lungani mumpesi chofoka ndithu. Zimafuna kulimba mtima mkutenga zinazo ukazola komweko. Ndi mmene Mulungu amatisungira, ndi mmene Yehova amatisungira. Koma mukagwira zabodza izi zakuti iyayi, ndinene okondedwa, ndimanena mawu, ngati simudapangane naye ndi Mulungu, simungayende moyenerera. Yendani monga mavumbulutso la Mulungu. Okondedwa, anyani osapangana amakwera mitengo yosiyana. Ichi mudziwa, sadapangane kuti chikabwera choopsa titani, tikwere mtengo wayi. Sadapangane, mapeto ake chimakhala chinambalala. Musagwire vandamutso, zikuvutani. Anthu ambiri agwira mavandamutso. Mwene ineyo ndili vumbulutso lanu, ineyo ndili jera lanu. Kumanamiza baba mapena azimai manamizana kumirizeni. Hey, Ufresh uje osamasambira products, musambire Ufresh. Msilayi asambire Ufresh. Hey, kalamu. Ndi uzimu watu vanhu muse nokondedwa. Yehova wathu satipatsa uzimu wa ukapolo ayi. Yehova wathu ngwamtendere, Yehova wathu ngokhulupirika, zokoma ndi zakuyanja mzanake. Haleluya! Koma zinazi mwagwira mpandamutso, mtima wanamiza nentsono onero amachichirika okonera wogwira mavandamutso amakhala womwano zedi. Olabusa kumwitana, "Chemwa, tabwerani." "Muli bwanji, chemwa?" "Ah, ndili bwino, kungoti nali mu fasting masiku 3 apitawo." Mwana omweyo adagwira mabaya. Ndiye kuti mudziwe kuti anthuwa agwira pambali, angakangalike bwanji, sapita patsogolo. Uzimu wake umakhala wonenana ndi kunyozana, osati uzimu womangirira. Mulungu sadatipatse mzimu wachisokonezo ayi. Ndi mzimu womangirira, wakuvomerezana. Anthu amalimbikira ndi kumalimbana pasasi, akuti aife namene nakwera phiri lenileni, lanu ni phiri la fake, udalenga ndiwe, sopanda pake. Agwira pena. Okondedwa, mtima ndi wonyenga kwambiri, ndi osachiritsika, ndani akhoza kuudziwa? Tamvetserani, akuyankha tsono yekha Mulungu akuti, "Ine Yehova ndimadziwa mitima." Amen. Palibe chinsinsi chimene munthu khozokhala nacho chimene Mulungu sakanukoni sachidziwa. Mwaiji popeza amadziwa choonadi, ndiye amachita ndi anthu monga mwachilungamo chawo. Alipo wena, okondedwa, amene zamuyezi amalimbikira, koma kukhwima kwa moyo wauzimu sikuoneka. Mulungu sawagwiritsa ntchito mokhathamira. Chifukwa nchiyani? Mtima mwawo simuli choonadi, simuli choonadi. Mudafunsani bano, mumtima mwanumo muli choonadi? Muwathandiza, tapanikizani, sanakumenye ndi mchali chimunomo. Kodi mtima mwanumo, mtima muli choonadi? Okondedwa, ndimatilero mudziwe pa zinthu izi. Number 1, mphatso za Mzimu Woyera Satana amatha kukopera, koma chipatso cha Mzimu sangalani kodi sangakopere, chifukwa chipatso chimapezeka pamene Mzimu ali palimodi, ali pomwepo. Olalikira ngati ine akumidima akhoza kuchitanso, oyimba ngati awa akumidima akhoza kuchitikanso, koma chipatso cha Mzimu Woyera, chipatso kuleza mtima, chikondi, zimapezeka ndi ana okhawa andani kodi? Ndi zimene zimasiyanitsa pakati popemphera ndi osapemphera. Ndemwechi malemba ake amati amene amadalira pa Mbuye adzauluka ngati chiwombankhanga. Akunena ati? Akunena anthu amene mkati mwawo mudakonzedwa, mkati mwawo muli Yesu, amenewo adalumikizika ndi vumbulutso la chipulumutso, amayenda osafoka chifukwa akudziwa ndi Mulungu amene akuwasamalira. Inakondwera ndi nyimbo ija yabusa nabwerezetsapa yakuzanga zonse ndani kodi? Ndinuyo. Amenewa ndi amene amati ndimati sikuti mukagona mabalawo atseka ayi. Sikuti mukagona mahuya onse atseka. Sikuti mukagona ndekuti uchimo watha kumangoja ayiso, koma kuti iwo amene amayenda ndi Yesu amapita osatani kodi? Osafoka. Chichewa chitiya kuti ngakhale khotekhote ali wa njira kwaloza mtima sikutani kodi? Sikusintha. Ameni. Umapitabe chitsogolo. Okondedwa, timati ndikuzeni, ngati pali nkhondo ina yopweteka ndi nkhondo ya uzimu. Chifukwa chiyani? Tili mu dziko limene limakondwera ndi zauchimo. I remember mchaka chimene Ambuye anandiyitana ndipita ku sukulu ya ubusa, pakati pa anzanga ndidatengedwa ngati munthu wopanda pake, munthu amene ndilibe chiyembekezo. Chifukwa chiyani? Ambiri mwa anyamata anzanga mnyengoyo amaona kuti kukhala ndi zambuye ndi kupwetekedwa, kusanjoya. Pena amanena zoona, pena amanama. Amanena zoona chifukwa chiyani? Ambiri mwa Akhristu ife tidapanga associate chimidzimidzi ndi uzimu, tidapanga associate umphawi ndi uzimu, tidapanga associate kudzivuta ndi uzimu. Ichi nchoona. Nthawi zonse sindikulimbikitsa kuvala zazifupi ayi, ndikulimbikitsa kuvala zokukwana, osati kuvala mofunda ayi. Ndi ena amaganiza ngati kuti no, akavala mofunda ndechani kodi? Nde uzimu. Uzimu umakhala mu mtima, osati muchovala chokhuthuka ayi. Mundimvetsa kaya? Chifukwa timachita zinthu zimene zili straightforward, kuziguzira uko ndiye zimakhala zophinja ena. Koma mbali ina amanama. Chifukwa chani? Mwa Yesu ndiye muli kunjoya kwenikweni, pa mtendere wa mumtima umakhala nawo. Chimene chikulimbikitsa anthu kuti aziona ngati kuti akunjoya pa uchimo nkuti enanso amene atsogola ndi uzimu, uzimu akuchita mwa vwandamutso osati vumbulutso, lakhala vuto. Amene. Koma dziwani, okonzeka mtima amayenda safoka, amadziwa mtengo silipira kusonga, pang'ono ndi pang'ono lengoli chitsogolo. Aleluya. Ndimati ndinene mobwereza kuti Yesu ataona kuti mtima waipa, sadafunike maintenance ya mtima, aa, adangochotsa nkuyikamo watsopano. Amen. Anthu opsa, china chimene chikutivuta ndikukakamira zotipweteka. Zina zinafunika kuzitaya ndikuyamba zachani kodi? Zatsopano. Lifestyle yofoira itayeni, yambani yatsopano, chifukwa mukakakami Mulungu adaona izisi mtima omwewu kuti tichite kukhala nawo kakaka sigwira. Chimene tichite apa, tisinthe mtima, tisinthe software, chifukwa tikasintha mtima zonse zochita munthu zitani kodi? Zisintha. Ena mulipo mumati tchimo mwachita, kenako mwalapa, mawa mwachitanso. Pali mapemphero ena okondedwa omvetsa chisoni, omuuza munthu, "Ambuye, ineyo kungoti dzulo ndiye ndinangofoka pang'ono eti, lero kuti ndikuyamba kwatsopano." Akalere achimwanso, "Ii, Yehova, ndikuchita manyazi, koma ndinachimwabe, khululukireni." Mwachita nthawi yayitali zimenezi. Mukudziwa chifukwa chasowa? Mtima usinthike. Ukasinthika mtima, mukhala Yesu genuine, muyenda zotani kodi? Osafoka. Amen. Ndimanena kuti sikuti inuyo mukati mwayamba kuyenda ndi Ambuye chotere mabala atseka kuti aa. Malemba amanena kuti ngakhale udzadutse pa moto, motowo sudzakuwotcha, ngakhale udzadutse m'madzi wozama, madziwo sadzakukolola. Ndiye kuti moto ulipo ndipo tidutsamo. Chachikulu nchakuti Yehova ali ndife, ndi wamkulu kuposa wa dziko lapansi. Tidutsa, sitipsa. Zimene zimapweteka wena ife sizitipweteka, chifukwa tili ndi Mulungu. Ameni. Mawu ndakambawa omanena kuti sindiona chopweteka popeza Mulungu ali ndi ine, ndi mawu amene amakamba ndi ogwira vumbulutso la Mulungu. Komano mawu omwewa akhoza kukhala amadama kwa anthu ogwira vandamutso. Ndimati ndinene. Alipo ambiri amayankhula mawu achikhulupiriro kumabodza. Mmadziwa zimenezi? Matama, ineyo sizingandipweteke ine. Wina ake zinachitika ku Lumbadzi, adamwa mankhwala aja actually kwati mabuvu ndoopsa kwambiri. Adamwa kuti malemba akuti ngakhale tidzamwa kanthu kakufa nako koma sitidzafa. Ndi adamwa. Atamwa adamba kubuwula ndi mmimba, ena kugwira kuti ampatse mkaka, adakana kuti Mulungu wanga siwakufa, ndi wamoyo. Kuti kudziwike kuti Mulungu ndi wamphamvu, sindikufunanso kena kalikonse. Pokondedwa, ndi kuyankhula pano tidayika, adamwalira. Uzimu umafunikanso nzeru. Amen. Auzani bali, uzimu umafunanso nzeru. Auzeni, uzimu umafunika planning. Akamati okhulupirira Yehova adzauluka ngati chiwombankhanga, sadzafoka, sakunena wanthu ogwira vandamutso, sakunena wanthu ongopinda manja. Alipo ena akufuna atapeza bwino, atakhala ndi ndalama zitayendera. Funso langa kwa inu, mupanga chani kuti mpeze ndalama? Mapemphero mali ndikuguza chuma cha ucheni, ndikuyika mwangamu, ndikuguza cha ucheni, ndikuyika mwangamu, sigwire. Ukanena kuti anu upeza kuti palibe kena kalikonse. Ndondomeko za dziko siziyenda choncho. Malemba akuti ndidzadalitsa ntchito ya manja wako. Kusafoka kumene malemba akunena ndi kusafoka kwa kuyenda monga mwa mawu anani wani a Mulungu, chifukwa ukuchitacho ukudziwa kuti Mulungu ali ndine ndipo Mulungu andithandiza. Amen, haleluya. Tauzani kukanipa, mukumva kwa zimenezi? Uzimu umene ukhoza kupita kutsogolo ndikuonetsa ma result akuti Mulungu wako ndi wamoyo, ndi pokhapokha utatsatira zimene mawu a Mulungu amalani amanena, sizongonena. Ndimalize motere: mu nthawi imene ana a Israeli amachoka kwa Igupto, adakumana ndi nyanja kutsogolo, Pihahiroti mbali nayi, Belezebuli mbali nayi, kumbuyo kwawo kuli adani. Ine malo amenewa ndimawatcha kuti malo anangantani. Exodo 14. Tamvetserani. Nyengo yozingwitsa, nyengo yopweteka, nyengo yowawa kwambiri zimatichitikira kuti tu pamene mudakhala opempheramo mulibe nyengo zopweteka ayi, muli nazo, koma kuti nyengozo zimatali kodi zimangosiyana. Ena chosowa chawo ndi ntchito, ena chosowa chawo ndi banja, ena chosowa chawo ndi mwana, ena chosowa chawo ndi mtendere, ena chosowa chawo ndi galimoto. Moti pano pali kupempherera galimoto, banja ali nalo, munda ali nawo, koma galimoto alibe. Kwa iwo akukanika kugona tulo chifukwa cha galimoto. Koma wina ndi wibala yomwe alibe, akupemphera chibokosi cha njinga kuti akhoza kupezera poyambira, kuti akhoza kupeza kutsogolo. Zimangosiyana. Koma mvetserani, mu nyengo imeneyi panafuna zoti ife tichitepo kanthu. Tamvetserani. Mose adayankhula mawu kwauza ana a Israeli kuti musaope. Mawu akuti musaopewa adabwera chifukwa ana a Israeli amene adaona dzanja la Yehova lidapulumutsa, Baibulo limanena kuti atatukula maso awo ndi kuona kumbuyo kuti kubwera ana a Igupto, adanena mawu akupemphera. Baibulo limati pa vesi 10 adapemphera, koma pemphero lake lidali lopanda chiyembekezo, mapemphero ama emotions, opemphera chopenya. Atate, mdzina la Yesu, kubwera adani. Atate, mdzina la Yesu. Atate adaona kuti adani akubwerabe, adasintha tune kupita kwa ndani? Kwati kwa Mose. Iwe walitulutsiranji sima chafene kuti kunali bwino kuti tikafe mchipu, tikafe mkuja usali kudzafera muno. Maona nkhani, mapemphero omapemphera mwa emotions, opemphera moopsedwa. Ambiri lapa mmapemphera kuti mukapanikizika ndiye kubwera kuti angokhulupirika kuti yanguti vuto latha, nanunso relax. Ndiye Mulungu.